Wer bist denn du? Ich? Ja. Ich bin der Schnickelfritz. Aha. Ah ja. Okay. Aber dich hab ich schon irgendwo mal gesehen, glaub ich. Ja, ja, ja. Also ich bin der Benny. Ich bin der Regisseur von Hiwwe wie Driwwe, Pfälzisch in Amerika. Jetzt erzähl mal, Benny, wenn wir jetzt schon durch sind, erzähl mal was vom ersten Teil. Also, der Hiwwe wie Driwwe 1, für denjenigen, der es vielleicht noch nicht gesehen hat oder nicht gekannt hat, da ging's darum, dass in Amerika 400.000 Leute das sogenannte Pennsylvania Dutch sprechen. So. Und das ist ganz, ganz eng verwandt mit dem Pälzischen. Und wir sind dort damals auf Spurensuche gegangen und haben geguckt, was hat denn sich bis heute dort erhalten, und hatten danach den Douglas, das war der Darsteller vom ersten Teil, hier in der Pfalz. Der Doug, genau. Der war cool, ja. Doug ist super so. Und der ist auch wieder beim zweiten Teil mit dabei. Echt klasse. Genau. Ja. Also Doug macht da wieder mit. Cool. Und du wirst ihn danach besuchen in Amerika. Das heißt, wir gehen jetzt gleich? Fast, fast. Also demnächst auf jeden Fall. Demnächst. Freust du dich drauf? Ja, ja, guck mal, ich hätt jetzt Zeit. Du hättest jetzt Zeit. Könnte man jetzt gleich anfangen. An was liegt's? An was liegt's? Ja, wir brauchen leider noch ein bisschen Unterstützung. So. Also wir hoffen, dass der eine oder andere noch Lust hat, uns ein bisschen zu unterstützen, damit wir nach Amerika kommen können und unseren Film dort machen können. Wir machen jetzt, oder? Die Leute spenden. Ja, und wir machen uns auf den Weg. Und wir machen uns auf den Weg. So sieht's aus. Benny? Alla hopp, los geht's. Los geht's. Das Essen in der Hand. Ah jo, was ist das? Ey. Für das Crowdfunding, sagst du das nochmal mit dem Link, bitte? Ey, der steht doch da unten, Mann! Okay.